Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Menjaga majlis Dr. Rafani, ayah dan tuan imam, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, dalam kesempatan masa yang singkat pada malam itu, suka saya ngajak tuan-tuan dan puan-puan melihat beberapa ayat Al-Quran daripada Suratul Ma'idah. Ayat yang akan kita lihat pada malam itu bermula daripada ayat ke-54 daripada Suratul Ma'idah. Allah Azza wa Jalla berfirman dalam ayat ke-54 daripada Suratul Ma'idah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa dapat mendengar Quran lagi baguslah. Surah Al-Ma'idah ayat yang ke-54. Ya ayyuhalladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah azillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Dzalika fadlullahi yu'tihi man yasha' wallahu wasi'un 'alim. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladzina amanu alladzina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum rafi'un. Wa man yatawalla Allaha wa rasulahu walladzina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Dalam ayat ke-54, ke-55 hingga ke-56 daripada Suratul Ma'idah di situ, Allah Azza wa Jalla berfirman, wahai orang-orang yang beriman, barang siapa di antara kamu yang berpaling daripada agama Allah, nescaya pasti kelak Allah akan mendatangkan suatu kaum yang Allah mencintai mereka dan mereka mencintai Allah. Sifat mereka adalah merendah diri kepada orang yang beriman dan berlaku sombong terhadap orang-orang yang kafir. Mereka berjihad pada jalan Allah dan tidak takut celaan orang yang mencela. Inilah kelebihan kurniaan Allah yang Allah bagi kepada sesiapa yang dikehendakinya. Dan Allah itu maha luas kekuasaannya lagi maha mengetahui. Sesungguhnya wali-wali Allah dan Rasul itu dan orang adalah orang-orang yang beriman, yaitu orang yang mendirikan solat, menunaikan zakat, dan mereka sentiasa rukuk beribadat kepada Allah. Dan barang siapa yang berwalikan Allah dan Rasulnya dan orang-orang yang beriman, sesungguhnya kumpulan Allah itulah yang pasti akan berjaya. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, ayat
dalam Suratul Maidah ayat ke-54. Satu muhasabah yang amat besar untuk kita lihat, ya, hujung tahun 2013. Bukan nak juga kita nyambut New Year 2014, yang tak fikir dia, ya. Soal tahun itu soal manusia pun urusan dunia, ya. Tahun hijrah yang bukan Nabi yang Allah, ya, yang tetap tahun hijrah ya Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, ya. Tahun hijrah yang ikut usinan bulan, sebenarnya dipanggil tahun Kamariah. Kamariah yang maksudnya bulan. Bulan tak fikir Kamariah apa. Siapa nama Kamariah? Bulan kan nyanyi. Bukannya datang bulan, maksudnya bulan. Ya, tahun Masihi itu dikira mengikut pergerakan matahari, dipanggil tahun Syamsiah. Jadi dua tahun juga dua bulan. Tapi inilah gaya orang Arab menganggap matahari dan bulan semua bulan. Ya, tahun Masihi mengikut pergerakan matahari. Dan tahun Masihi yang ada pada hari itu bukan ditentu daripada zaman Nabi Isa. Dipanggil tahun Gregorian, Pope Gregory dulu, yang ahli falak. Yang orang cerdik soal ahli falak, bukannya tentu ikut perjalanan tahun bagi orang Kristian, ikut pergerakan matahari. Pada saya soal pertukaran tahun bulan itu urusan keduniaan manusia. Yang penting benda ya boleh menyusun bentuk kehidupan siapnya. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, mun kita nangga ayat ke-54 daripada Suratul Maidah. Allah Azza wa Jalla beri satu peringatan yang sebenarnya cukup menakutkan kita. Ya ayyuhalladzina amanu may yartadda minkum 'an dinihi. Kata Allah, wahai orang-orang yang beriman. Siapa orang yang beriman? Yang mengucapkan kalimah syahadah, maka membeluknya agama Islam. Bila dua kalimah syahadah yang tadi meresap masuk dalam jantung hatinya, beriman sepenuh kepercayaan kepada Allah dan segala rukun-rukun iman, maka dia beriman. Sebab ya, ukuran iman itu tidak pernah diukur kita, ya. Bukan tidak termometer boleh diukur kanan bulu. Iman kau berapa? Oh, 30 darjah. Ya, apa nak 30 darjah? Alisuk semayang si banyak. Ya, punya banyak pola maksiat, turunlah imannya. Ya, punya banyak pola ibadat, naiklah imannya. Tapi gini nak ukur, saya kata kita ahli sunnah wal jamaah, ya, berpegang kepada satu prinsip, yaitu al-iman yazid wa yanqus. Iman itu bertambah dan iman itu berkurang. Siapa imannya si bertambah dan si berkurang? Dia ada imannya. Iman para malaikat. Ya, nak si beriman sudah kafir lah dan iblis laknatullah. Ya, kita manusia bila kita memeluk agama Islam, beriman kepada Allah Azza wa Jalla, iman kita bila banyak amal soleh dipolah, naik iman. Ya, banyak maksiat dipolah, kurang amal soleh, turun iman kita. Ya, supaya bila datang ayat Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Ya, siapa yang Allah tunggah di siap? Kita. Kan tak ada orang lain kan, ini bukan aku. Baik, kita beriman sih. Ya, ayat itu perintah Allah, wahai orang-orang yang beriman, may yartadda minkum 'an dini, barang siapa di antara kamu yang berpaling. Ya, bahasa mudahnya murtad. Murtad tu maksudnya berpaling. Asalnya ngikut Islam,
lepas ianya meninggalkan Islam. Ya, Allah Ta'ala nyebut may yartadda minkum an dini. Siapa yang nak ninggalkan Islam, siapa yang nak murtad daripada Islam. Apakah Allah Ta'ala bingung ada orang keluar daripada Islam? Saya ada. Ya. Supaya ada orang murtad, perlukah kita bingung? Ya, urusannya dengan Allah Azza wa Jalla. Ya, dengan lagi urusan pemerintah yang perkara lain. Ya. Siapa nak masuk Islam, si menambah kemuliaan Allah. Siapa nak keluar daripada Islam, si mengurangkan kemuliaan Allah Azza wa Jalla. Yang rugi orang yang pun. Ya. Supaya Allah nyebut may yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'tillahu biqaumin. Ya, mun ada orang nak murtad daripada Islam, kata Allah fasawfa ya'tillah, Allah pasti akan mendatangkan suatu kaum lain. Artinya mudah kita si mau Islam, si ada orang lain masuk Islam. Ya. Supaya agama tu bukan soal bangsa, bukan soal negeri, bukan soal negara, bukan soal kampung. Agama tu soal petunjuk Allah yang perlu kita sampaikan kepada sesiapa. Ya, sebab siapa dapat petunjuk Allah, nya dapat kemuliaan. Apa kemuliaannya? Itu yang Allah sebut dalam ayat 54 daripada surah Al-Maidah. Ya, fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Ya, orang yang Allah sebut akan membela agama Allah ada sifat. Sifatnya yang pertama, yuhibbuhum wa yuhibbuna. Ya, Allah mencintai mereka dan mereka mencintai Allah. Allahu Akbar. Subhanallah. Ya, orang yang beriman ke Allah sebut yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah dahulukan dengan menyebut Allah mencintai mereka. Subhanallah. Kita menjiwai sayang dengan kita, kami bangga kita. Ya. Perdana Menteri kenal dengan kita, gambar yang muka kita, atas lagi daripada dinding mendapat data umum kita gambar. Beli kabin bersama-sama. Bangga rasa hati, sifat manusia. Ya, soal salah betulnya cinta lain memang sifat manusia. Ya, mensisikanlah bukan nikah yang gagal naik kata kelamin. Walaupun pengantin yang umur 70. Nanya tuan imam balik, saya dah pernah minta. Nek, kita dah 70. Pengantin baru juga apa? Sifat manusia. Allah nyebut situ tuan-tuan, ya, sifat pertama orang yang Allah akan bawa untuk membantu agama Allah. Sifat yang pertama, yuhibbuhum, Allah mencintai mereka. Apa sebab? Wa yuhibbuna, karena mereka mencintai Allah. Yang itu saya akan ulas panjang lebar. Ya, sifat pertama. Sifat yang kedua, adillatin 'alal mu'minin, merendah diri, menghinakan diri sesama orang-orang yang beriman. Sama orang Islam, ini sifat kita, mesti sifat rendah diri, mesti sifat kasih sayang, mesti sifat hidayah. Apa sebab? Sebab ia sifat umat Nabi Muhammad, ya, sifat pengikut-pengikut kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sebut dalam surah Al-Fatah, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar rahama'u bainahum. Allah sebut dalam akhir surah Al-Fatah, Muhammad itu adalah utusan Allah, dan orang-orang yang bersama dengan Muhammad itu sifat mereka asyidda'u 'alal kuffar, keras, kasar dengan orang yang kafir, rahama'u bainahum, berkasih sayang sesama mereka. Dago, boleh saya nyebut Merry Christmas. Saya
bila mau nanya hal yang saya nanya balik, kalau yang buat Christmas silang sih mau tanya. Ya, waktu di mana tadi kami nak pergi ngagak sidang Christmas, boleh sih? Udah dianggap udah, tanya lagi. Ya. Kita sifat kita dengan orang kafir dalam urusan keduniaan, dia hanya urusan sesama manusia yang menghormati kita, kita menghormatinya. Sifat kita ya. Ya, mau yang tinggal dengan kita lagi tinggal dengannya. Ya. Tapi dengan orang beriman, azillah, rendah diri. Ataupun dalam ayat surat Al-Fatah tadi, ruhama bainahum, berkasih sayang sesama mereka. Ya, apa punca kita berkelahi itu? Saya kadang-kadang siapa rajin kita suka nyalah orang lain. Ya, kita suka nyebut punca kita berkelahi, oh itu kerja Yahudi. Apa Yahudi? Saya kerja Yahudi. Banyak kerja Yahudi yang dia lagi nyamuk lagi search, dia lagi nak hitung duit, dia lagi nak hibu orang. Nah, ini kita sih sempat. Nah, kita pun tu Allah dah sebut sepatutnya sifat orang yang beriman sesama orang yang beriman, azillatin 'alal mu'minin, rendah diri sesama orang yang beriman. Ya, tu pun salah adik kakak udah tahu tu nak bukan keturunan kami, padahal bin sama. Sama aja bin Abu, saya kata situ Abu lain tu Abu kayu, yang kita Abu apa? Ya, azillatin 'alal mu'minin, a'izzatin 'alal kafirin. Sifat yang ketiga, berasa bangga diri terhadap orang kafir. Apa maksud bangga diri dengan orang kafir? Apakah maksudnya orang kafir lalu dijidat kepalanya? Ya, jumpa dengan orang kafir kita simak doa, saya orang Islam. Masuk ke semayang, saya semayang dulu, cong, tunggu loh tu sih dengan acong malu. Tapi acong nanya, Haji tidak semayang maka kita. Tunggu acong nanya. Ya, itu masalah kita. Masalah kita, tuan-tuan. Ya, nyebut nyaman tak? Coba kita pergi negeri yang semua orang kafir, kita seorang aja sila. Ya, saya pernah pergi sekali di Europe, di Belanda, kawasan yang terlalu anti Islam, setengah kawasan. Tak semayang. Yang musim sejuk tidak tu. Tidak kita tahu musim sejuk tu waktu, maksudnya waktu siang lah, terlalu pendek. Ya, nak semayang. Saya dah rasa nak semayang. Ya, nak semayang di bukit tapi, nak semayang di tepi ofis ya. Takut didiam orang. Tapi nak takut didiam orang, taknya anti Islam kan? Tak si ada masalah kita dibawa ke sini kita semayang. Memang nyaman, bagus dah Ustaz. Ya, kita pernah sujud di jinjangnya balak. Oh, coba dulu. Berani, coba dulu. Ada nyaman. Mudah kena mau curi asal tahu. Ya, malamlah kita. Boleh takut dilihat orang deh, sebab dalam keadaan takut kita boleh semayang dalam banyak keadaan. Tidak dapat berdiri maka kita duduk. Maka excel lah kita semayang sambil duduk di atas kursi yang banyak. Ya, sekali kita pilapan datang. Jangan lah naik. Padahal duduk ada sepuluh. Semayang. Ya, tuan-tuan, yang ingin saya sebut di situ ialah sifat kita dengan orang kafir. Ya, mun benda berkaitan dengan agama, kita mesti ada sikap izzah, mengutamakan agama kita, melebihkan agama kita. Betul serang menyebut yang tu di sisi agama kami sih boleh. Kita mesti terus terang tidak ya. Contohlah cerita tadi Christmas ini misalnya. Ya, tidaknya nak nyambut Christmas, nyebutlah kita. Ya, boleh kasih kita pergi majlis orang Christmas yang ngajak makan. Ya, ngajak makan pergilah makan. Tiba-tiba yang ngajak, tolong ngamin sama lo doa kami. Dengar. Kasih kita ngamin sama. Doanya bagus. Ya, doanya bagus. Mudah-mudahan tahun 2014 tu negeri kita aman makmur, kampung
Allah, gaji pekerjaannya makin naik. Bila nak ada gaji dah, amin. Itu tinggal diikut lah. Boleh sih kita amin sana. Bila bab amin dia, apa sebab? Ad-du'a'u al-ibadah. Riwayat lain sebut ad-du'a'u mukhul ibadah. Riwayat lain sebut lagi ad-du'a'u huwal ibadah. Doa itu adalah ibadat. Bila masuk bab ibadat, bila masuk bab ibadat, lakum dinukum waliyadin. Ya, punya mana isi bolehkah? Saya respect kita, kita pun mesti respect saya. Terakhir si berkali doa dah sia, tidak bagus. Ya, juga aku ngambil si boleh itu ibadah. Tidak silap nipu kita. Kalau misal kata ada kawan baik kita di semayang dalam gereja atau dalam kuil kan, ya, tangga adanya tengah mula upacara duduk, saya ada masalah. Tapi bila adanya bangun, duduk, bangun, apa kata tak tengok sekong nak tunduk 3 kali ya, kau tahu apakah? Ya, kita pun kau tahu sama ayat dari mana? Kita hanya nangga saja jadi penonton, tak ada masalah. Ya, dan dia pun tahu memang benda boleh. Tapi tiba-tiba taknya tu kau tahu, mana salah kau tahu? Kau tahulah kita. Jadilah makmum sablakan. Ya, ibadah boleh. Apa sebab? Kita mesti ada sifat a'izzatin 'alal kafirin. Tegas dengan orang kafir. Baik. Yujahiduna fi sabilillah. Sifat mereka lagi ialah sentiasa berjihad pada jalan Allah, berusaha apa sahaja perkara, apa sahaja gaya, apa sahaja bentuk untuk menegakkan agama Allah. Dan kita menghidupkan masjid subuh itu termasuk jihad, tuan-tuan. Bukan perkara yang mudah. Semua orang gagal waktu maghrib, lagi paling hujan tidak tu. Gagal dengan umumnya. Ya, semua orang gagal. Tapi untuk menghidupkan syiar agama Allah, ya termasuk jihad pada jalan Allah. Ya, yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im. Mereka tidak takut celaan orang yang mencela. Sebab bila kita ikut agama tu, saya ada semua orang suka, mesti ada yang saya setuju. Pertama, iblis setuju. Kedua, orang kafir setuju. Ketiga, yang munafik setuju. Keempat, termasuk yang mukmin tapi yang lebih itu yang setuju. Nah, anak-anak ceramah suruh ya. Bagus kita beri saya dah, aku suruh kita situ ada ceramah, duduk di situ. Ya, mukmin yang demikian. Wala yakhafuna lawmata la'im. Mereka tidak takut terhadap celaan orang-orang yang mencela. Dzalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Itulah kelebihan, keutamaan yang Allah kurniakan kepada sesiapa yang dikehendakinya. Wallahu wasi'un 'alim. Allah itu maha luas kurniaannya dan maha mengetahui akan segala sesuatu. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, saya nak sebut perkara pertama yang saya sebut, iaitu sifat pertama orang-orang yang dipilih oleh Allah SWT. Ya, untuk menjadi orang yang dipilih oleh Allah tu, kita perlu masuk dalam golongan dia. Ya, kita perlu masuk dalam golongannya. Sifatnya yang pertama ialah yuhibbuhum wa yuhibbuna. Ya, subhanallah. Allah mencintai orang yang beriman dan orang yang beriman itu mencintai Allah. Tuan-tuan, bayangkan bagus-bagus. Siapa cipta kita tu? Siapa beri nyawa dengan kita? Siapa beri jadi dengan ide tu? Ya, beri pipi ada 2, sini berinya 3. Ya, hidung ngam ayat di tengah, selingkahnya di tepi. Siapa beri semua tu? Hidup sempurna kita sebagai seorang manusia. Diberinya rezeki, diberinya keluarga, diberinya apa aja. Siapa beri semua tu? Allah. Tiba-tiba
tiba-tiba yang beri kita tu madahnya cinta kepada kita. Apakah sih boleh kita cinta balik kepadanya? Setiap ringgit yang kita dapat daripada rezeki, ya, setiap suapan makanan yang kita makan daripada rezeki, setiap helai pakaian yang kita pakai, siapa beri? Allah. Tapi bila kita beriman, Allah beri kelebihan lagi besar kepada kita. Allah mencintai mereka. Apakah ada cinta yang lebih besar daripada yang kita cari? Hidup tu mencari apa sebenarnya? Hidup tu mencari kecintaan Allah. Tapi untuk dapat cinta Allah sih susah. Yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah mencintai mereka kerana apa? Kerana mereka mencintai Allah. Tentu kita menyebut, ya, apakah tanda-tanda, bukti-bukti manusia yang mendapat kecintaan Allah Subhanahu wa ta'ala? Ada 10. Mungkin kita sempatlah minggu habis, ya, ada 20 minit lagi bang. Yang pertama, dia mencintai kalam Allah yang diturunkan ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sentiasa rindu untuk membaca kalam Allah, bertadabbur kepadanya, membersihkan hatinya dan berjaga malam untuk membaca ayat-ayat Allah. Orang yang cintakan Allah tandanya yang cintakan Al-Quran. Apa sebab besar dia Quran tu? Quran tu kalam Allah, firman Allah, perkataan Allah yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kalam tu penuh dengan mukjizat, penuh dengan kemuliaan, penuh dengan keagungan. Siapa yang membaca kalam Allah umpamanya sedang berkata-kata dengan Allah Azza wa Jalla, yang meletakkan perkataan Allah yang pada lidahnya. Supaya tuan-tuan dan puan-puan, ya, tanda Allah cinta kepada kita ialah bila kita banyak mencintai Al-Quran, banyak baca Quran. Jangan nunggu bulan Ramadan aja baru kita fikir, oh tahun tu atam si atam kita. Patut ujung tahun masih itu dah kita banyak, ya Rabbi dah 12 bulan lo macam-macam. Patut muhasabah balik, ya, lihat balik. Berapa dah umur kita? 50. Lama hidup tak berapa kali kita atam? Ni tahu. Ya bukan masing-masingnya. Ya, nak travelling aja, travelling pagi 5 hari. Bapak pasang baju, ada dikira. Tu nak travelling masuk dalam kubur. Ya, nak masuk dalam kubur. Antara perkara yang akan menyinari lubang kubur kita ialah bacaan Al-Quran. Ya, dengan satu hadis yang mafhumnya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, ya, sinarilah kubur-kubur kamu itu dengan bacaan Al-Quran. Ya, apakah yang akan menyinari orang lain macam si kita pun macam waktu kita ini. Jangan jadikan rumah kau sendiri. Apa sebab kubur yang bukan tempat orang ngaji? Apa sebab di kubur bukan tempat orang ngaji? Kubur yang tempat orang mati. Tak ada kita melimpas kubur sehari yo. Sedang tiap minggu orang ngaji. Dicari saya ada. Apa betul kita bola? Lagi ya. Ya, si ada. Orang dalam lubang kubur yang punya waktu hidup dulu yang banyak membaca Al-Quran, kuburnya akan disinari dengan cahaya Al-Quran. Ya, ibu kita nak cerita kartun dalam TV ya. Pada maghrib cerita apa teh? Dunia kubur. Nak saya tahu apa nama ceritanya. Di dalam kubur orang ngaji Quran teh malam terang, kuburnya bercahaya di dalam lubang-lubang kubur. Saya ada ceritanya. Alam kubur ya dipanggil alam barzakh.
Alam barzah itu termasuk alam gaib. Apa maksud barzah? Barzah itu maksudnya dinding. Saya suka mengulang barang itu agar kita faham perkara ini, termasuk perkara ini. Ya, barzah itu dinding. Ya, kita tu duduk alam dunia. Ya, bila orang mati, yang duduk di alam akhirat. Ya, untuk masuk ke alam akhirat yang mesti lalu, yang dipanggil alam barzah. Gini nak pergi ke alam barzah senang. Mati je saya cabut nyawa, masuklah kita di sini. Nak alam barzah pun boleh balik ke dunia? Boleh. Kita mati berapa kali? Ada sidang madah, nyawanya itu tidak nyawa pusat. Ada 9 nyawa. Benar tak usah ada 9 nyawa? Ya, kadang kita nangga sidang membak kereta, kita bersih deh. Itu sama dengan nyawa pusat. Ada spare part simpan dalam peti ais dengan dia nyawa. Ya, mati sekali aja. Supaya kita mesti sedia untuk mati. Antara persediaan untuk mati ialah banyak baca Quran. Pakai siapa baca Quran? Pakai kita pun. Esok orang lain baca pakai kita, dapat kasih susah nak marah. Ya, kadang tengah nyanyi Yasin nak di rumah no. Jangan isi nyaman pakai yang masak. Ya, kadang. Ya, waktu hidup tu baca Quran, lihat Quran. Si dapat baca Quran, pasang geset Quran. Tu baru bangun subuh, dah lagu Hindustan Quran. Coba pasang baca Quran. Adalah orang pasang tak subuh surah Yasin dalam rumah. Ada jiran sebelah kanan, ada orang mati tak? Masalah kita tuan-tuan dan puan-puan. Ya, masalah kita. Supaya persepsi kita, apa sebab kita baca Quran, apa sebab kita dengar Quran, kerana kita mencintai Allah. Ya, kita mencintai Allah, sukakan kalamnya, mendengar ayat-ayat Allah. Ya, suka menghayati kalam Allah, firman Allah. Dia tak tu nak ceramah sejak ayat tu aja, dekat sejam. Ya, tadabbur. Ya, dah baca, cuba faham apa maksud Allah di situ. Ya, apa tujuan Allah nyebut perkara itu. Tadabbur. Ya. Kemudian bila kita membaca untuk membersihkan hati kita, bersihkan hati kita daripada segala dosa. Nombor 1. Nombor 2, yang amat penting sekali, iaitu membersihkan hati kita daripada segala petunjuk yang si betul. Manusia berkelahi tentang gini cara betul dalam hidup. Ya, kita nak cari yang betul di sini, cari dalam Quran. Bila kita dah dengar Quran dan madah tidak tu, saya dah cerita lagi. Apa sebab? Kita ikut kalam Allah, perintah Allah. Ya, supaya tuan-tuan dan puan-puan, semakin kuat orang Islam baca Quran, memahami Al-Quran, memperjuangkan Al-Quran, orang Islam maju. Ya, kita tu banyak berkelahi pasal apa? Pasal dunia. Ada kita berkelahi pasal Quran? Si ada. Qurannya satu tu aja. Ya, kan tak fikirlah itu Quran Malaysia, ya Quran Pakistan, sama aja ayatnya. Cuma kali tulisannya bergolong dikit. Ya, bacaannya sama, isinya sama, kandungannya sama. Ya, supaya tanda orang cintakan Allah, yang cintakan kalam Allah. Bila datang ayat Al-Quran kepadanya, tu perintah Allah Azza wa Jalla, apa sifatnya? Sami'na wa ata'na. Ya, bila datang ayat Allah, perintah Allah, kami dengar dan kami taat. Ya, sifat kita. Ya, supaya orang kafir Quraisy dulu, bila Nabi SAW membacakan ayat Al-Quran, ya, apakah hanya percaya dengan ayat Al-Quran? Percaya. Dia tahu itu bukan perkataan manusia. Laisa bisyair, bukan perkataan penyair. Laisa bikahin, bukan perkataan tukang tilik, tukang muju, bukan apa, bukan. Ya, itu bukan kalam manusia katanya. Tapi naknya nolak sebab apa? Mun Abu Jahal yang nolak sebab apa?
Sebabnya malah kena wahyu yang turunlah Muhammad situ dengan aku. Kena Muhammad yang dapat, bukan aku. Sifat manusia takabur. Ya, kerana takabur ditolak perintah Allah Azza wa Jalla. Yang lain-lain apa sebab menolak? Sebab mereka merasakan bahawa menerima Quran itu rugi. Tapi nak yakin ya kalam Allah, bukan kalam Muhammad. Ya, so ya muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, khazanah Al-Quran yang ada depan kita itu letak kita yang paling besar di dunia dan di akhirat. Ya, yang pertama. Yang kedua, ya, antara tanda orang yang dicintai Allah dan mencintai Allah ialah dia mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kekasih Allah, manusia yang paling mulia, manusia yang paling berjasa, manusia yang membawa petunjuk Allah kepada kita semua. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Jadi sesungguhnya pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada petunjuk yang paling baik. Ya, saya ada petunjuk yang lebih daripada. Sebab yang mau kita langgar lah. Kita tu ramai orang pergi kelas motivasi itu ini lah, macam-macam lah. Ya, tidak pengembarlah perkataan tokoh tu, tokoh orang Islam lah, tokoh orang kafir lah, tokoh apalah. Ya, macam-macam ni Pak. Sebenarnya mungkin kita cari ada perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, lebih banyak dan lebih hebat daripadanya. Tapi apa masalah kita? Masalah kita jauh daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, barangkali kesilapan kita, orang tua-tua dulu dah mula langkah awal, ngajar anak cucu ngaji. Ya, ia ajak yang nak tahu. Tapi kita nak cucu dulu, nak diajar 90 tahun dulu, nampak pada cucu kita ngajar ngaji tidak ya jual. Si ditambah. Sepatutnya ditambah dengan memahami Al-Quran, belajar tafsir Quran. Udah sampai ke siap, mbak kepada belajar hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perkataan Nabi yang menafsirkan Al-Quran, perkataan Nabi yang menafsirkan agama kita. Supaya bila sebut Nabi adalah petunjuk kita, ikutan kita, bukan slogan, bukan nyebut saja, mesti dipola. Supaya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam berusaha seboleh mungkin dalam apa keadaan sekalipun untuk ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagai contoh Abdullah ibni Umar radhiyallahu anhu, anak kepada Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, ya, yang berarti tiap langkah Nabi sampai daya berjalan yang ikut cara Nabi, ya, cara makan yang ikut cara Nabi. Bila yang bermusafir tempat yang dilalui oleh Nabi, mula nyetek rahni Nabi berhenti, lahian yang berhenti. Ya, bukanlah berhenti wajib, tapi kerana kecintaan dan ingatnya pada semua pergerakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Supaya para sahabat Nabi kita lihat, ya, kita baca hadis, ambillah contoh tentang soal solat. Bila nak ambil wudu, layan langgar Nabi sikit ambil wudu. Dan nak madah dengan orang lain, tidak tu cara Nabi ambil wudu dulu sebagaimana aku ambil wudu. Ya, tuan-tuan, ibadah kita mesti ikut ibadah Rasulullah SAW. Jangan ditambah, jangan dikurang. Ya, kehidupan kita mesti ikut cara kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, semua peringkat, semua keadaan, semua, ya, apa nama tadi, tingkah laku, langkah, ya, semua yang ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat dah cerita semua dengan kita. Cuma masalahnya noknya asyik sampailah kita sebab kita asyik mau mencari banyak. Kadang ada setengah orang padang itu, kita baru hantar Quran 3 kali, ibu gagu nak baca hadis Nabi. Iyakah? Jadi bilalah kita nak baca hadis Nabi. Ya, sepatutnya kita nak dekat dengan agama, nak dekat dengan Allah, kita dekat dengan kalam Allah,
dan dekat dengan kalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Baca beli Sahih Bukhari, Sahih Muslim yang meriwayatkan hadis-hadis yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasti tuan-tuan kita akan anggap, ya Nabi kena aku si tahu barang tu. Kena aku si tahu barang tu. Ya Nabi padahal Nabi dah ada kita tu. Ya. Dan bila kita anggap tu kata Nabi, bila kita maulah barang yang kita megang sungguh-sungguh. Tapi nak kita megang sungguh-sungguh, Pak Nabi ada. Bukan Pak Abu ada. Kita Pak Abu lagi. Ya. Nabi ada. Khairukum li ahli. Ana wa ana khairukum li ahli. Nabi sebaik-baik di kalangan kamu ialah orang yang paling baik dengan istrinya, dan akulah orang yang paling baik dengan istrinya. Ya. Kita baca hadis sebab apa? Ada orang ngomong, oh kalau kena queen control, misalkan. Nabi juga kita baik dengan bini. Ya. Tu anak-anak itu nak bini. Ya. Bila nak tidur malam cari ni lagi haut lagi malas susu lagi kita tu air tidur lagi situ. Bila kita tidur lagi situ. Atau lambat pulang kopi teh ramai ini hengak. Tapi bila pergi ke restoran 5 jam nunggu kopi yang datang si manasnya. Ya, ikut apa yang Nabi pola. Nabi SAW langgar ada pihak, Nabi kasih ada pihak. Ya, kita jangan nanti ada pihak masuk masjid subuh kita langgar lupa lain macam yang pihak tu kita melain. Kau tu isam dadah kah? Jangan. Yang disuruh yang kalinya nak tobat kah apa kan? Bagus sama lah, kamu dasar nutup dalam tutup semayang. Muka rasa panas pasang kipas. Nak keluar pula tutup lagi. Jangan dia no. Sebab dia sifat Nabi. Nabi pernah melimpas gaya. Jangan kita mikir kita itu ajak orang lepak pergi gaya. Yang mana Nabi pun ada. Nabi berjalan atas gaya. Nggak ada sahabat lepak pergi gaya. Nabi nyebut iyyakum wat-turuqah. Ya, hati-hati kamu bila duduk di atas jalan. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, apakah jalan itu ada hak? Ya, ada hak jalan, kata Nabi. Sahabat bertanya, apa ya Rasulullah? Bila ada orang beri salam, jawab salam. Bila ada orang nak limpas, jangan diganggu. Bila ada orang nak lalu, beri laluan kepada orangnya. Ya, ada hak jalan. Ya, bukan Nabi kasar boleh. Orang Islam saya ada lepak tepi jalan ada tu. Si ada Nabi mana? Ya. Di padang nak duduk tu kaedah tata cara. Ya. Tuan-tuan dan puan-puan, kita mendengar hadis-hadis Nabi SAW yang menjelaskan tentang soal kehidupan aman dunia. Masalah sebahagian manusia yang milih nak sesuai dengan nafsunya. Nak sesuai dengan nafsunya ya pakai orang lain bukan bagi aku. Padahal yang perkataan Nabi juga. Ya, contohlah tidak semayang. Ya, kita semayang seorang diri. Kita disuruh untuk memanjangkan rukuk kita, memanjangkan qiyam kita, memanjangkan sujud kita. Tapi mau kita solat berjamaah, Nabi ngajar tidak ni? Contoh hari Jumaat, ya, Nabi nyebut, ya, min ma'innatil fiqhi, ya, tulul khutbati, qasrus salati wa tulul khutbati. Ya, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nabi nyebut, di antara tanda orang paham agama, ya, khutbahnya pendek, solatnya banyak. Nabi nyebut lama dulu dah, 1400 tahun dulu. Mun khatib ya, itu Islam ibadah dah. Mun khatib ya paham agama, khutbahnya pendek, semayangnya panjang. Ini tu apa jadi? Khutbah sejam, semayang qul huwallahu ahad. Bukan saya mana sih boleh baca qul huwallahu ahad. Ya, yang saya nak sebut ialah ikut kaedah Nabi. Semayang Jumaat tu orang nak dengar khutbah panjang kan, nak dengar khutbah pendek. Om semua orang Madan nak dengar khutbah pendek. Baik, tanya yang lain. Nabi dulu khutbah yang panjang kan pendek. Khutbah Nabi dulu hafal sahabat Nabi. Apa sebab hafal? Pendek. Ya, mau ditulis dalam buku kan, 2 muka surat aja khutbah Nabi. Kita nak khutbatul wada, khutbah terakhir Nabi, suatu haji terakhir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Enggak semuka aja. Tapi kita subhanallah. Ya. Azan.
Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, saya sebut tadi tentang satu daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, tentang kedudukan ibadat pada hari Jumaat, ya. Mimma innatil fiqhi, ya, qasrus salati wa tulul khutbah, apa nama tadi, tulus salati wa qasrul khutbati, ya. Antara tanda orang yang faham agama, faham fiqhnya, ialah khutbahnya pendek dan solat Jumaatnya panjang, ya. Dan bila khutbah yang panjang, ya jadi melelap, jadi kangkung, ya. Khutbah itu apa sebenarnya? Khutbah itu taklimat, peringatan mingguan, ya. Supaya kita dengar khutbah Nabi sallallahu alaihi wasallam, poinnya sih banyak, ya. Orang belajar pengucapan awam sebagai contoh. Jemaah tutnya paling banyak ingat 3 poin aja, ya. Yang paling bagus kan 2 poin. Yang pulang yang ingat barang aja. Tapi jemaah-jemaah kita juga kita nunggu depan pagar tiap hari Jumaat. Tak mula subuh lah. Tiap yang melipas tanahnya, apa kata hasib tengok? Rasa saya lebih setengah sih tahu apa cerita, ya. Apa sebabnya sih ada konteks dengan jamaahnya, ya. Supaya dalam ibadat, dalam agama kita, yang duduk di depan tu hanya memimpin, bukan yang mengawal yang di belakang, yang memimpin. Maksudnya yang di belakang pun boleh mana, bos slow sikit, kami orang dilelah tu, kita malah juga. Ataupun yang belakang boleh mana, bos aja dikit, kami mana pulang awal. Ya. Nabi SAW dalam solat berjamaah, Nabi mengingatkan orang yang memimpin solat yang kita panggil sebagai imam, ya. Ringankan solat kamu. Sesungguhnya ada di antara jamaah kamu orang tua, kaum wanita dan kanak-kanak. Kita disuruh tidak, ya? Kita disuruh tidak, ya? Tapi saya nyebut kala itu bukan berarti tiap kali sembahyang baca qul huwallah. Mau pendek baca Nabi, ya, sabbih isma rabbikal a'la, hal ataka hadisul ghasyiyah. Ya pendeknya. Ya. Yang ingin saya sebut juga tuan-tuan ialah bila pergi kepada khutbah Jumaat, mesej apa nak disampaikan dia. Sikit tua sudah memadai. Supaya mun kita dengar khutbah Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kita baca, nya akan orang muda baca, akan sampai lebih daripada 10 minit. Mun orang tua baca 15 minit saja. Tu kadang-kadang khutbah kita sampai setengah jam. Napa diundingnya atas mimbar, ya, tak tahu dah tak makmum. Yang makmum tahu dah 2 kali mimpi dah, ya. Kita lihat juga sekolah, imam pun mesti ngambil tahu hal makmumnya, ya. Seorang sahabat Nabi SAW jadi imam, ya. Saya pernah sebut dengan tuan-tuan, dia jadi imam solat isya, ya. Sebab kadang-kadang sahabat Nabi itu solat isya lewat malam, ya. Kadang-kadang hanya solat awal malam, ya. Kalau musim sejuk dan musim panas saya akan solat lewat malam sikit, ya. Tapi sampai setengah malam, ya. Satu hari imam yang tadi, imam muda, biasalah bila yang muda itu semangatnya lebih, ya. Dan yang berasa semua orang muda tidaknya. Saya sih ingat sama adanya Muaz bin Jabal ataupun Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Jadi imam tu macam panjang. Bila imam macam panjang, makmum bungkas solat, mufarakah, lalu pulang. Imam tahu makmumnya pulang, dia tak hebat dah sahabat Nabi. Dia tahu siapa makmumnya, bukannya naga, tapi dia tahu waktu jemaah-jemaah. Ni nanti dia dah pulang, terkeluar daripada murid imam tu, oh munafik nanti. Sampailah kawan dia, imam manoknya munafik. Diukutnya kasih sadunya dengan Nabi SAW. Nabi, ya, seorang hakim yang adil terhadap para sahabat. Itu enggak dua-dua. Nabi nanya, apa kenapa nuduhnya munafik? Yang bilang aku jadi imam yang mungkas pulang awal, mufarakah.
Ya bukan orang munafik kan? Sehingga ikut imam. Ya, Nabi nanya, paham kau mufarakah ulang awal? Sahabat kepada ya Rasulullah, imam aku tu baca panjang dalam semayangnya. Aku tu nak tidur awal. Ini yang lucu, bukan tidur awal sebarang tidur. Sebab pagi esok aku nak bangun awal. Aku tu tukang kebun rumah, mesti bangun awal sebelum subuh hilang rumah. Imam tu saya dah kebun rumah suka inilah dia nak tidur. Itu yang saya nampak lah. Ya, jadi Nabi SAW ingatkan sahabat yang jadi imam itu tadi. Ya, bila kau imamkan orang, bersikap kasih sayanglah dengan jamaah kamu. Itu sunnah Nabi SAW. Ya, itu sunnah Nabi SAW. Supaya bila kita sebut soal mencintai Nabi SAW, termasuk pesan-pesan pidato yang mesti kita faham. Sahabat Nabi bila Nabi SAW bila musim panas, tahu kita aja lah siapa pada pergi umrah musim panas. Nah bukan main panas di tanah suci Makkah. Nabi semayang zuhur musim panas di akhir kaya semayang zuhur. Ya, di akhir kaya semayang zuhur. Sehingga hampir masuk asar baru Nabi nunggu sahabat semayang zuhur. Apa sebab? Panas. Ya, jadi dilewatkan semayangnya agar cuaca dah kurang panas. Dekat-dekat masuk asar baru semayang zuhur. Ya, habis dengan semayang zuhur masuk asar terus dengan semayang asar. Sifat kasih. Ya, supaya kita jangan mudah nyebut yang tu si betul, yang tu betul, itu ini. Ukuran kita yang Nabi pola yang kita. Tanda apa? Tanda kita cinta Allah, tanda kita cinta Rasul, dan tanda kita sebenarnya dicintai Allah dan Rasul. Kadang benda kecil aja, ya, benda mudah, simple aja. Contoh Nabi melarang orang pergi masjid berjamaah, dekatnya makan bawang. Ya, orang Arab tu yang suka makan bawang mentah. Ya, bila makan bawang mentah, munya segedah. Bukan hanya hidung kita kembang, dengan mata-mata kita berikan. Ya, Nabi melarang. Satu, Nabi kata menyakitkan para malaikat. Sebab malaikat suka bau daripada mulut manusia yang sifatnya. Ya. Yang kedua, mengganggu orang lain. Itu sunnah Nabi. Bukan bererti kita makan bawang, hari itu aku sih boleh di masjid, aku duduk rumah aja. Ya, yang saya nak sebut ialah sunnah Nabi SAW. Bila kita pergi masjid, bersedialah bagus-bagus, supaya disunnahkan tiap kali nak sembahyang berus gigi. Laula an asyuqa ala ummati la amartahum bis-siwak 'inda kulli shalah. Kalaulah bukan kerana takut menyusahkan umat aku, nescaya aku perintahkan umat aku bersiwak. Apakah mesti pakai kayu ya? Berus gigi maksudnya. Ya, setiap kali untuk solat. Sebagian ulama madah wajib, tapi kebanyakan ulama madah ya sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa tujuannya? Untuk mengganggu orang lain dan mendatangkan kegembiraan kepada para malaikat. Tu di pagar masjid yang buka derian, makan. Saya mayang kita bu. Lalu sedar. Ya. Bukan manasik boleh makan durian. Bila nak pergi ke tempat awam, jaga. Jaga. Coba kita nak naik belon, sebelum naik belon tak makan durian. Seorang ada. Ya. Sikit lagi. Ya. Yang nak semayang dekat pagar, bagus buat itu. Yang tahu masjid kawasan awam kan? Lagi pampus berasa di luar pagar. Dah masuk pagar buang. Apakah bau yang hilang bila masuk dalam? Hilang. Jadi nak pampus ya, nak semayang, tunggu dulu. Bukan saya pada tangguhkan solat. Setengah jam sebelum bangnya jangan anda berasap lagi. Bukan saya pada boleh. Kata Ustaz pada boleh sebelum bang. Ya, jangan menyakitkan orang lain. Itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya nak nyebut juga ada setengah lagi yang nak hidup sunnah tu bersiwak. Belal kamar dia hanya bersiwak depan rumah. Urus gigi
Tak berzikir, jangan berzikir tempat orang semayang tu. Dekat yang merah ke daerah, ya yang ke atas jadah. Di sebelah pun saya Rabbi. Tai oketnya tu. Tuan-tuan, supaya bila kita sebut ya, mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita mesti faham sunnah Nabi yang tidak ni. Ya, tujuan Nabi menyebut mengajar perkara itu untuk kita jaga satu sama lain. Ya, untuk kita jaga satu sama lain. Mula kita nak pergi bergerak, main bagus baju bagi kita. Tiba-tiba nak menghadap Allah Azza wa Jalla. Ya, hari Jumaat lagi ya. Ya, Rabbi baru tengoknya. Kita pun nak ya Rabbi, waspalah aku tu bawa angkat bujang kali. Kali nangan ini tua. Ya, saya nyebut perkara tu. Itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanda kita mencintai Allah, tanda kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nampak remeh, nampak dikit, tapi bermula daripada barang yang dikit tu lah kita nampak syiar agama Allah, kita nampak apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua. Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya ada banyak lagi ya, yang saya sebut tadi 10, saya sebut sikit-sikit lagi lah. Ya. Yang ketiga, tanda orang yang dicintai oleh Allah Azza wa Jalla ialah nya ada rasa cemburu terhadap perkara yang diharam oleh Allah. Ya, dan nya sentiasa menjaga had sempadan yang ditentukan oleh Allah dan Rasul. Ya, antaranya kita lihat senanglah tentang halal haram. Ya, innal halala bayyinun wal haram bayyinun. Sesungguhnya perkara halal itu jelas, perkara haram itu jelas. Sudah bilang makanan orang Islam, makan aja. Ibu ditanya lagi, mana apa tu? Mana satu? Apa yang boleh? Pak Mat ni. Pak Mat jangan bertinggan, sayang sinya. Harus sih makan lah kita. Sudah tahu Pak Mat orang Islam yang boleh makan aja. Innal halal itu, perkara halal itu jelas. Ya, tapi mau kita pergi rumah acong mana haji makan saja. Ya. Siapa yang boleh jawab? Saya baca bismillah. Cuma saya tidak tahu Rahman dulu atau Rahim dulu. Ya, kita udah dia baca bismillah dulu makan aja. Dengan halal bayyinun wal haram bayyinun. Ya. Ambil contoh sikit lagi. Ini tu orang mau kepada agama Allah. Alhamdulillah. Ya, yang lelaki mau menutup aurat, yang wanita pun mau menutup aurat. Tapi ada sebahagian kita yang menutup auratnya tidak menutup wanangka. Ya, ada setengah perempuan kita, ya, adik kakak kita bukan orang lain. Bagus bertudung, ya, tapi debahnya istilahnya yang ini untuk seluar legging, ya. Dapat disukat kakinya. Ya, udahlah gemuk lagi besar udah wanangka. Ditunjuk lagi saiznya. Jadi itu menutup aurat kasih. Ya, menutup aurat itu bukan berarti menutup kulit. Nutup aurat itu membawa maksud menutup bentuk tubuh badan. Ya, menutup bentuk tubuh badan. Ya, yang Allah sih benar akan ditunjukkan kepada selain daripada mahramnya. Orang lelaki pun sama. Ya, yang ada perempuan sih boleh pakai baju ketat, yang pun pakai baju ketat sama juga. Tapi perempuan sih kan agak perlu lelaki. Manusia tetap manusia. Ya, supaya ada hukum, ya, muamalah di antara lelaki dengan wanita. Allah perintahkan kullil mu'minina ayyaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ya, sebutkanlah wahai Muhammad kepada lelaki yang beriman, tundukkan pandangan, peliharakan kemaluan. Kemudian Allah nak menyebut lagi, katakanlah wahai Muhammad, sebut kepada wanita yang beriman, tundukkan pandangan, jagalah kehormatan diri kamu. Ya. Jadi sifat orang yang mencintai Allah dan Rasul yang sensitif dengan dalam, yang sensitif. Nanti kalangan adik kakak kita, ya, jangan dimarah, diajar, ditegur, dipujuk, dipada bagus-bagus. Kami dah tutup aurat kau. Aurat kau kami tutup, tapi urat kau lagi nampak. Ya, benda haram itu tetap haram. Ya, sebab ya kita apabila perintah Allah Azza wa Jalla dipandang hina, dipandang rendah, kita mesti ada rasa marah.
Ya, kita mesti ada rasa cemburu. Apa kena orang si faham tu perintah Allah tu? Ya, apa kena orang tu si faham tu dilarang oleh Nabi? Ya, patut disebut kita. Orang lain Christmasnya Christmas cuma. Kenapa tak boleh Christmas, kata Ustaz pergi ngajar orang Christmas. Kami rumah kami Christmas sih boleh. Kita orang apa? Nama siapa teh? Abu Bakar. Abu Bakar ada Christmas tak? Saya ada. Baik kita ada Christmas apaan? Kami geram nggak ada pokok Christmas ya bang. Mesti itu Christmas Islam katanya. Singkah salib, singkah bulan di atas. Macam-macam tu dah. Ya, semaya pakainya topi Santa Claus kan. Bahkan kau pergi ke semua pakai topi itu. Ya, bukan saya madah haram secara mutlak. Itu syiar suatu golongan pengikut agama tertentu. Bila orang agaknya pakai baju merah dengan topi nak mencedoinya, ya, memang minyak tahu tu Santa Claus. Ada Santa Claus Islam, Santa Claus bin Abdullah. Ada siapa? Ya, supaya sifat orang yang mencintai Allahnya sensitif. Dia sensitif tetap, ya, benda berkaitan dengan mengagungkan Allah ataupun menghinakan agama Allah Subhanahu wa taala. Nah, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita balik kepada ayat 54 itu tadi. Ya, Allah sebenarnya beri amaran kepada kita. Ya ayyuhalladzina amanu may yartadda minkum an dini. Ya, Allah Taala sebut, wahai orang-orang yang beriman, siapa-siapa di kalangan tak orang yang nak tinggalkan agama Allah. Ada Allah kisah, Allah si kisah, Allah si peduli. Sebab si menambah dan si mengurangkan Allah Azza wa Jalla. Yang rugi orang yang pun. Sebab Allah madah fasawfa ya'tillahu biqaumin. Allah pasti akan membangkitkan, mendatangkan suatu kaum lain yang beriman. Kita semua beriman sedahal, ada orang lain kata Allah. Ada orang lain. Ya? Supaya bila kita lihat Islam berkembang tuan-tuan. Ya? Zaman Nabi SAW hebat 10 tahun. Zaman Khulafaur Rasyidin 30 tahun hebat, orang Arab mereka. Ya? Zaman Bani Umayyah sehingga tahun 99 Hijrah, orang Arab mereka. Tapi selepas orang Arab, Bani Abbas, Kerajaan Abbasiyah, apakah 100% Arab? Bisik 100% Arab. Ya, supaya bila kita sebut agama itu bukan Arab. Ya, agama itu bukan Arab. Agama itu apa yang dibawa oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, itu bilang pergi rumahnya, ada bunyi lagu gelek. Dan nanya, Pak Haji, lagu apa pasal ni? Lagu Arab tu, lagu Islam. Masih tahu dia lagu gelek. Bila sebut lagu gelek, ya nak lain macam lah bunyinya. Ya. Arab ya satu bangsa, Melayu bangsa, Cina bangsa, Dayak bangsa, apa aja bangsa. Ya. Islam ya Islam. Ajaran dibawa oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mau kita nak tinggal Arab, Abu Jahal Arab, Abu Lahab Arab. Ya. Dan kini itu pun ada Arab yang bukan beragama Islam, yang asal Kristen ada, yang Yahudi ada, yang Majusi pun ada, yang masih ada agama pun ada. Ya, supaya jangan kita bilang ada Arab Molang dan tu boleh. Saya nyebut kalau tu tuan-tuan bukan apa ini itu pelancong Arab kami nak. Ya, pelancong Arab kami. Ya, kamu ini buat bininya tutup habis. Nak laki pun mati orang pendek. Kita pun nama tu apa tu? Ya. Jadi kita mesti lihat sesuatu itu bila kita sebut agama, mesti kacamata agama, bukan kacamata bangsa, bukan kacamata golongan dan sebagainya. Dan bagaimana yang saya sebutkan tadi, ya, dalam ayat 54 di suratul Maidah itu Allah sebut secara jelas, secara terang, secara yang amat mudah dipahami sifat-sifat orang-orang yang Allah cinta, sifat-sifat orang-orang yang Allah jadikan datnya sebagai penolong-penolong, pengangkat, penyokong bagi agama Allah Subhanahu wa taala. Saya rasa memadai sekadar ya untuk muhasabah kita lihat balik
ya, agar tahun akan datang tu, ya, bila kita menghayati agama kita dapat sedikit bekalan. Mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla, ya, menjadikan hari esok kita lebih baik daripada hari itu dan hari sebelumnya. Dan mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla, ya, sentiasa melimpahkan kecintaan dan kasih sayangnya kepada kita semua. Sekian, maaf atas kekurangan dan kelemahan. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.